Wuov taux naaiv daaih mbatc mbiauz mv jiex mbong naaiv. Yiem mv jiex Decorah Visit Center House right here. So we just get here about 30 minutes, but nothing buy yet. So come visit, okay? Come follow us if you don't mind. Gan jienv yie mbuo daaih mangc oc. Mangc gaax yie mbuo wuov ih hnoi 2 hlaax saeng-cietv, February 7, 2026, 2026. Gan jienv daaih mangc gaax, haiz maaih mueiz nyei fai. Ninh gorngv njiec suang yuoqc lai-nyuh, baac mv maaih haaix nyungc haih yuoqc duqv ninh mbuo daaih. Mangc gaax mbuo maaih za'eix nor tengx yie mbuo yuoqc deix mangc gaax oc. Bun za'eix yie mbuo oc. Laengz zingh oc. Thank you. Thank you so much. God bless you all. Mangc gaax, wuom nzueic gau, wuom congx faaux mv jiex daaih nzueic gau. Naaiv miev, wuom miev faaux daaih miev camv daaih. Yiem ndau naaiv nor, ndau zuonc naaiv nor miev camv. Yie mbuo njiec ndiev zorng dueiv wuov miev mv nangc camv. Other side not too much grass like this. This side right here too much grass. So, but you still play, you still are fishing right here. Maybe some, lots of fish right here too. But you see too much grass, then we go other side. Mangc buatc miev camv haic nor, yie mbuo mingh maengx bung. Gan jienv daaih mangc deix oc, nyei laengz zingh oc. Laengz zingh camv. Mangc gaax, mangc gaax mbuo nyatv diuc hnangv nor nyatv oc. Yie nyatv nor, yie hnangv nor, yie hnangv nor nyatv. Cunx njiec daaih, liuz aengx da'nqaang cunx nzunc, da'nqaang cunx nzunc naaiv, cunx faaux daaih liuz nzunc nor nyatv aqv, nyatv aqv. Nor nyatv buov bieiv nzuonx, biaa nzuonx yaac duqv nyei liuz aqv. Dorh daaih cunx bieqc naaiv, cunx bieqc naaiv daaih liuz aqv, nanv jienv liuz baeng aqv. Nanv jienv daaih baeng faaux, yie baeng daaih meih zorqv, zorqv naaiv nduov, njiuv nanv jienv mv bung, baeng mv bung. Liuz daaih njapv jienv naaiv, yaa naaiv, maiv lamh longc nyei diux nyei naaiv. Nyatv hnangv nor naaiv mv maaih diuh fou, mv haih longc aqv. Nyatv jangx nyatv kuv daaih zungv mv maaih diuh fou nyei naaiv. Mv longc aqv naaiv. Benx mv maaih diuh fou mbatc wuov mbiauh, mbatc nyei ga'naaiv mbiauh ndaauv nyei diux. Mbiauh ndaauv nyei diux ninh mv maaih mbiauh fou naaiv, mv maaih diuh fou aqv. Mbiauh fou ga'naaiv diuh fou, za'naaic maiv haih mbatc, maiv haih longc aqv naaiv. Liuz ndau za'naaic mv longc aqv. Maaih diuh fou nor, yaauc, maiv maaih diuh fou nor mv yaauc. Mangc gaax jiex mbong miev maeng nzueic nzueic gau. Mbuo nyei maengc nyanc da'hnangv miev nor. Maaih ziangh hoc nyiemz nzueic gau mbuo nyei maengc mv baac mangc gaax la'bieiv. Mbuo lunx nyei ziangh hoc daaih hnangv miev nor maeng nzueic gau. Miev yaac ih hnoi ninh gox nqaai nzengc mi'aqv. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Mbuo gox jienv mingh, dieh hnoi daaih nduov, nzueic nyei jaax-zinh, njang-laangc nyei jauv ndortv nzengc mi'aqv. Hnangv biangh nor, hnangv miev, miev maaih jaax-zinh longx gau, nzueic gau, ih hnoi nqoi biangh daaih nzueic dingc aqv. Humans' life like a grass. Same thing, grass. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux tengx mbuo maaih maengc ziangh jienv yiem lungh ndiev. Mv baac mbuo yaac gox aqv, maaih norm ziangh hoc mbuo nyei ziangh hoc yaac taux aqv, mbuo daaih oix zuqc aengx hnangv miev nor, miev biangh biouh liuz, liuz mbuo miev daaih nqaai aqv, miev gorngv nqaai, miev biangh biouh aqv. Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei, gox jienv mingh, njang-laangc nyei jauv zipc nzengc mi'aqv. Yaac taux ziangh hoc aengx jauv nzuonx ndau aqv. Naaiv lauh loh, mbuo mienh naaiv gox jienv mingh, daaih mv fungc gorngv fungc mangc loh. Qaqv yaac nzengc, qaqv yaac mv maaih aqv, mv maaih qaqv. Liemh guaengx diux yaac mv maaih qaqv guaengx aqv. Liemh zeih mangc, i hnoi mangc, mbuo ganh buatc mv benx mangc yaac liemh zeih ndortv nzengc mi'aqv. Hnoi yie gorngv taux miev biangh biouh, mbuo dongh hnangv miev nor wuov. Gorngv liuz mangc mbuo ganh naaiv buatc biangh biouh maaih, mv zeiz gorngv biangh biouh lomh daaih gorn nqaai nzengc mi'aqv. Liuz daaih maaih gorn, maaih gorn nqaai nzengc mi'aqv. Mv lauh mi'aqv loh. Naaiv zanc naaiv mbuo corc buatc jienv nyei. Mv lauh mbu'ziex mingh mi'aqv loh, mbuo mv buatc loh. Ih hnoi nor daaih taux ziangh hoc mingh daaih zuqc mingh aqv. Maiv haaix dauh haih piatv duqv ndutv diuh jauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux tengx jienv mbuo se maaih ziangh hoc yiem douc miev yietc hnyangx ziangh yietc nzunc. Mbuo nyei maengc nor mbuo mv baac se duqv ziangh lauh nyei, ziangh duqv camv hnyangx nyei, 60, 70 lengh hnyangx longx haic. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh ganh nyei daaih mangc. Thank you. Miev maeng duqv nzueic gau. Faaux jiex mbong, faaux jiex maeng duqv nzueic dingc ga'sie. Domh jauv jiex jienv maengx. Naaiv mv buatc dongz, mv baac nyei doic wuov ninh duqv dauh mi'aqv. Duqv dauh maaih 22 ndoqv, 22 ndoqv. Look at that big elk, big elk right there. Ooh, nice one. Oh, beautiful. Some sleep right there, lay down right there, some still eating. So beautiful. Deix domh njaih wuov lorqc hlo gau nzueic gau yiem ngaanc. Naaiv njaih nyeic mv buatc, njaih gouv doz jiex bueix jienv wuov mv baac lorqc, daaih maaih jorng nyei jiex wuov. Zaaix bung wuov deix wuov. Yietc zungv njaih nyeic nzengc. Mv buatc njaih gouv. Nzueic dingc lorqc ga'sie. Duqv dauh daaih zouv nyanc hnangv, kuv gorx. Laengz zingh, laengz zingh caux jienv mangc oc. Laengz zingh camv, Ziouv ceix fuqv bun oc. Mangc kuv diuc faix nyei, mv baac longc an diuh naaiv, huov nyei daaih longc maaih diuh fou nyei naaiv. Maaih diuh fou naaiv kuangx mienh nyei. Liuz hnangv nor cunx bieqc naaic, nduov wuov kuotv liuz aengx cunx nzunc. Aengx cunx nzunc daaih baeng cuotv daaih liuz, yiem ga'ndiev bung ndoh aqv. Nor, ndoh cunx i buo bieiv nzuonx yaac duqv, biaa nzuonx yaac duqv nyei. Cunx liuz aqv, fungx bieqc daaih baqv nzuonx naaiv. Baqv nzuonx naaiv daaih. Mienh ndoh nor, ganh nyungc ndoh aqc nyei lorqc, mv baac norm ndoh nor gauh hec deix, beiv mv hiuv duqv yie ndoh haic hnangv nor. Deix mv kuv longc aqv, mv kuv longc duqv. Yaac baeng ndongc naaiv yietc cuangx oc. Yietc cuangx. Baeng daaih yietc cuangx liuz, nyatv i ciux naaiv hungh hec nyei. Zoux daav hlopv daaih nyatv i ciux naaiv. Nyatv jienv i ciux naaiv yietv baeng daaih, hlang waanc hlo deix nyei lorqc, mv baac daaih ok nyei. Liuz daaih gaatv dangx aqv. Njaih wuonc jienv liangx-luic daaih loh, zoux jienv gong hnyapv jienv miev njiec loh. Maaih dauh corc bueix jienv jiex mbong nyei, maaih i dauh buo dauh ba'laqc. Maaih deix hnyapv jienv miev njiec. Nzueic gauh lorqc ga'sie. Naaiv dongh mbuo deic-bung nyungc njaih naaiv. Mbuo deic-bung nyei njaih dongh naaiv aqv. Domh njaih naaiv. Ong gorngv norm mbong dongh naaiv. Wuov ndiev zinh ndaangc ninh mbuo yiem wuov maengx bung, wuov ndaangc maengx bung, mbong wuov maengx bung, Janx-Baeqc Miuh daaih caangv ninh dorngx yiem. Ih zanc naaiv wuom buangv faaux jiex daaih hlang haic loh, lamh buangv kamx loh. Daaih baeng faaux jienv nyei lorqc naaiv. Naaiv mangc gaax, nyei youz, leiz fu'hei, fu'hei zeiv muic oc. Mangc gaax ninh mbatc wuov dauh hlo gorx 22 lengh. Dauh ga'sie. Ih hnoi yie mbuo daaih lorqc daaih gau, liuz ninh duqv dauh. Ninh daaih diuh gan kaav deix ndortv ga'ndiev mi'aqv. Meih gorngv joux waac jienv. Mbiauz, ninh gorngv mbiauz lorngh dorngc nor, mv zeiz lorngh dorngc oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh mbuo caux jienv mangc oc, nzueic gorngv mangc gaax. 22 in lengh deix lorqc. Nzueic gorngv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Lauh haic mv buatc loh, ih hnoi buatc ninh mbatc duqv dauh daaih nzueic gorngv laengz zingh. Maiv ninh mangc gaax. Zanc ninh mbienv diqc daanx daaih baeqc, mbienv ga'sie ndoqv daaih baeqc nyei nzueic gorngv mangc gaax. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, ceix fuqv bun ninh duqv dauh, duqv lungh hmuangx laai daaih ninh. Laengz zingh. Gan jienv daaih mangc oc, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc, laengz zingh. Nyutc yaac cuotv duqv nzueic gau, ih hnoi ga'sie wuom yaac dongz nyei, nziaaux yaac mv maaih hlo diqv dien hnangv, mv baac mv gaengh buatc dongz, gaengh buatc diqc gan dongz, dangh mv lauh corc dongz aqv. Wuom yaac buangv faaux hlang haic loh, mangc gaax. Naaiv mbong wuov, norm mbong zinh ndaangc yie mbuo yiem ndau naaic mbong hlen ndiev maengx mbatc, Maiv wuom njiec ga'ndiev mbong laang gorngv, zanc wuov lamh buangv aqv. Laengz zingh mangc oc. Ninh aengx duqv dauh loh, janx-ong aengx duqv dauh aqv. Ninh gengh baengx duqv go daaih mbiauz nyanc nyei. Gengh se laengz zingh oc. Yie gorngv mbuox Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh nor, ninh gengh duqv mangc gaax. Taux loh ninh. Oh, good job, good job, beautiful one. Yeah, beautiful. Ninh aengx duqv dauh daaih. You got one more right there. That's a beautiful one. Laengz zingh lorqc, Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun ninh. Gorngv liuz mbuox ninh, ninh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh duqv mi'aqv. Jose, pick up. Yeah, pick up. Yeah, ninh mangc gaax wuov hlo nzueic gaax. Oh, beautiful. Yeah, yeah, beautiful. Thank you. Thank you. God bless you. Hnoi lamh gatc zorng loh. Aiv haic, yie mbuo za'gengh kouv gau, yie mbuo zunv duqv yie mbuo nzuonx aqv. Laengz zingh. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo baengh orn nzuonx.